Diga papá. Diga papá. Diga papá, papá. Miguel. ¿Dónde está bebé? Bebé. ¿Dónde está bebé? ¿Dónde está bebé? ¿Dónde está bebé? ¿Dónde está Miguel? ¿Dónde está el bebé? Bebé. Bebé. ¿Dónde está el bebé? ¿Dónde está mi bebé? Miguel. ¿Dónde está el bebé? ¿Dónde está el bebé de la cacha? Sí, usted es el bebé. Sí. Usted es el bebé de la cacha. Diga, papá. Papá. Mamá. Llame a su mamá. Diga, mamá. Mamá. Pero entonces, ¿usted las va a comprar o Diga, para que mamá, mamá. ¿Dónde está la mamá? Llame a la mamá. ¿Cuál es de los Sí, ¿dónde está la mamá? Sí, es. Llama a la mamá. Dice, o si, o pues lo que va a mandar. Llame a la mamá. Llámala, llámala. Mamá. Eso. ¿Dónde está la mamá? ¿Dónde Sí, está? lo mandan de mamá, porque pues sale más barato allá en Chinchina. Y para que lo manden